primeramente tenemos que ver la anatomía de nuestro paciente, si hay alguna alteración anatómica importante, y tenemos que empezar a ver la simetría del tórax de nuestro paciente, que no haya signos importantes a simple vista o alguna malformación o otros aspectos. Para empezar, después de una breve inspección, podemos empezar con la palpación. Podemos empezar con la palpación en los sectores de los pectorales. Generalmente esto se hace para buscar algún signo de dolor o alguna alteración que podemos encontrar por este sector. Ahora podemos empezar con la palpación de la parte posterior del tórax. En esta generalmente seguimos palpando las zonas en las que podría haber algún tipo de dolor, anomalía muscular. También tenemos que ver la simetría del tórax. En estos lados se puede encontrar alguna que otro malformación o deformidad que puede ocurrir en ciertos pacientes. También podemos podemos ver esta simetría cuando hacemos que el paciente inspire y expire, que los dos pulmones siempre estén en constante simetría. Una de las maniobras que podemos realizar en esta palpación es colocar nuestras dos manos en la parte baja de las costillas y colocar nuestros pulpejos en la línea media de la columna vertebral. En eso pedimos al paciente que inspire y que expire, y ahí notamos si tiene algún tipo de dolor o algún tipo de dificultad al respirar. Otra maniobra que debemos realizar en este sector para la palpación es colocar nuestra mano derecha en la parte costal de nuestro paciente y pedirle a nuestro paciente que diga la palabra 33. 33. Esto permite que el sonido vocal o la parte respiratoria, podemos encontrar si el paciente, si su frecuencia está muy baja, podemos encontrar que tiene algún tipo de alteración, y si está muy elevado, podemos encontrar que nuestro paciente tiene otras alteraciones más. Para realizar la percusión hay que realizar primero con las dos manos, una que va a realizar la percusión y otra que va a realizar el golpe. Hay que tomar en cuenta que el área pulmonar siempre va a ser timpánico, como por ejemplo el siguiente movimiento. Continuando con la auscultación, le decimos al paciente que ponga sus brazos hacia adelante. ¿Y esto para qué? Para que las escápulas no nos perjudiquen durante este proceso. Ahora, hay que colocar el estetoscopio a cada lado del pulmón y le decimos en este momento al paciente que inspire y expire constantemente. Y esto hacemos tanto al lado derecho y izquierdo del pulmón hasta bajar hacia la base. Y ahora lo que escuchamos es un murmullo vesicular, que es lo normal que se puede escuchar en un paciente sano.